Hei, hei! Tere kõigile! Täna on reede ja tänu Marlen Annabel, tänu sulle, et sa esitasid väljakutse tänulikkuse reede ja et mina suudan ja mina julgen, et ma julgen tulla otse laivi. Mu Facebooki sõpradest on 1600 sõpra, et mõned teist kindlasti tulevad mind kuulama, mille üle olen mina täna 5. märtsil 2021 aastal, mille üle olen mina tänulik. Praegu on imeline lõunahetk, päike paistab. Meil on võimalus olla ju tänulik imelise ilma eest. Ma tulin täna välja jalutama ja jalutasin sadamasse. Ma olen tänulik, et ma märkan, et kahe sadama vahele ehitatakse praegu silda. Ma olen tänulik, et mu auto on remondis ja see tähendab seda, et mul on auto vaba päev. Ma näen ka siin ju võimalust, et nautida ja jalutada ja näha Tallinnat teise pilguga. Ma olen tänulik, et ma kannan oma tehtud mütse. Ma olen tänulik, et te kõik, kes siia praegu on tulnud, 6 inimest ma näen juba, et te tulete mind siia vaatama. Ma olen tänulik kõige selle elu eest, mis meile on kingitud. Ja suured tänud, Marlen Annabel, et sa oled esitanud meile sellise vahva väljakutse, tänulikuse reede väljakutse. Ma olen tänulik kõigile inimestele, kes on öelnud, et kuule Maarja, tee edasi, tule Maarja, räägi veel neid lugusid. Maarja, aitäh sulle inspireerivate sõnade eest. Ma olen väga tänulik, kes on öelnud, et miks sa juba Marlen Annabeliga ühendust ei võta. Ma olen väga tänulik kõigile inimestele, kes on mulle jõudu ja energiat annud just tänases maailmas, kus me oleme. Kus mõni võibolla tõesti läheb sinna kapi nurka peitu ja ütleb, et me ei taha sealt enam välja tulla. Kuigi me saame olla kogu aeg õnnelikud. Ma olen tänulik, et mul on nii armsad kullerid, Woldi kullerid, kellele ma lehvitan igapäevaselt. Siis kui ma olen tööl, siis ma räägin nendega juttu, ma lehvitan neile, me vestleme. Ma olen tänulik kõikidele klienditeenindajatele, kes on mind märganud siin Tallinnas. Ma olen käinud ka Tartus voltimas ja samas ma varsti lähen õige pea, ma lähen ka Pärnusse voltima. Ma olen nii tänulik selle kõige eest, et teil on aega mind kuulata ja ma olen tänulik selle kõige eest, et ma saan seda sära jagada seda laivi sellisel kujul. Ma teen esimest korda, ma võtsin ennast kokku, ma ületasin oma hirmu. Ma näen, et mind vaatab 9 inimest, et levitan teile kõigile. Kirjutage teiegi siia alla, mille eest olete teie täna tänulikud. Minu tänud jätkuvad, ma võingi nendest tänudest rääkima jääda. Ma olen tänulik, et mul on täna 2 kodu, ma saan elada nii maal kui linnas. Ma olen tänulik, et mul on riided seljas, mida ma täna saan kanda. Ma olen tänulik, et mul on jalanud. Ma olen tänulik, et mul on tervis korras. Ma olen tänulik, et ma saan teiega täna siin rääkida. Ja ma olen tänulik isegi kriitikutele, kes pilluvad mu poole mingisugused laused. Ma olen teile tänulik, sest te õpetate mind. Ma olen tänulik kõigile inimestele, kes on juhtinud ja suunanud ja tõmmanud mind alati õigele teele. Ma olen tänulik, et ma tunnistan endale, et lava on kogu maailm. Lava on kõikjal. Me oleme alati valmis rääkima. Ma olen tänulik, et mul on nii palju elulugusid. Mul on nii palju sündmuseid, mida inimestega omavahel jagada. Vau, teid on juba 20 siin laivis. Ei tea, kas ma täna lõpetangi. Ja ma olen väga tänulik nendele inimestele, kes on helistanud mulle, kuule Maari, palun saame kokku ja tule kuula mind ära, tule anna mulle nõu ja sellise
nõu ja jõu ja tervendusteraapia. Lisaks ka metsatervendusteraapia. Ma olen nii tänulik, et ma oskan seda teha teiega. Hingame vahepeal. Vahepeal vaatan ka, et kuidas siis see asi siin käib. Maarja Laur vaatab mind. Jergeeni vaatab. Robert! Tere Tea! Tere Veronika! Et... Ma olen tänulik teile, kes te juba praegu mind vaatate. Kui keegi julgeb, tehku ka tänulikuse video või kirjutage siia alla, mille eest olen ma tänulik. Kas või üks asi või kaks asja või kolm asja, mis teile pähe tuleb? Mina olen täna tänulik, et ma sain käia täna vannis. Ma olen tänulik, et ma sain täna juua kohvi. Ma olen tänulik kõige selle eest, et õhtul ma saan oma auto kätte. Ma olen tänulik juba täna kohtunud inimestele, kohtunud, kellega ma kõndisin mööda tänavat ja ma sain öelda tere inimestele. Läbi oma purgimütsi kindlasti inimesed tunnevad mind ära. Hetkel on mul 13 inimest laivis. Hei, hei! See on üli lahe. Marlen Annabel, jätka ja mina... Ületasin siis ühe hirmu tulla laivi. Tänaseks ma lõpetan, aga mul hakkas see meeldima. Juu, ma tulen siis veel tagasi ja ma teen seda veel ja veel ja veel. Kes seda teab? Aitäh teile kõigile, kes tulite vaatama. Aitäh kogu maailmale, kes suudavad olla tänulik. Kas või ühe asja eest? Aitäh, aitäh, aitäh. Suurim hea meel oli teid siin näha. Suurim hea meel, et te mind ka toetate. Ja lõpetuseks. Aitäh, et alustasin ka tali suprusega. See on tervendav, värskendav. See on nii hea. Aitäh, aitäh, aitäh. Lefa, lefa, järgmiste kordadeni.